channel asibu yengbirba tabirba pumnamakpu Tammi Rainamna taramna okchabag loinana nalukchari. Channel asibu subscribe, like, comment and share tawidna mapung phaba channel ama ohenbiyu haina miyamgi famda nalukchari. Kapalkundala novel ki ahanba pandup ki mapan suwa matang laisam quotation kanno alang roditina stirava ittapantana malokya by Sakundala. Ayuk angan bada adhikari du Navakumar gi manakta lagli matam adu bhavu Navakumar tumdre haiba mahak uri mahak na hangaki hojik kari tawbada tare. Navakumar na hairaki ngasidagi Kapalkundala aigi dharmaga loinagi nupi oirabani magidamak yum ikai thadokpa tarabasu ai thadoklagani kanana dhyan tawbadagi duti hanjabagi maithongda makalamli mapungning khalagi matam asuk kuirabagi tungda ima jagadambagi kripadagi aigi kapalinigi maraibakta thambal salakledana phongna hairaki aina dhyan tawani adhikari du magi tumpham gad amuk changkhre thomok macha amagi manungda liraba kona mana khara lei maduda magi tithi nakatra na singbai sindana Tammi pumnamaktu ningthina nainaraga amuk laktuna haire ngasi si luhung khongdongbugi numit mak thoktrabasu akaibadi thoina leite yachanglakpagi lagnada dhyan tawgani nahang ngasi saradi hen batai sagai gi chanabi pumnamakti yum yauruga tohalo nomatangdi nangbu lotuna thamba yaba mafam lei ngasi mak mahak langlabasu nakhoi bu thiba phangloi luhongmu loiraga hayeng ayuk nahaki nupi ga loina yumlamda satkho hairibasi Navakumar yari phibam asida pangthokpa yaba shastra gi hongnabi pumnamak pangthokle yachanglakpagi lagnada Navakumar ga Kapalik ni yukchabi sangsar gi irang paktrabi duga luhongle Kapalik ki mawa mapau kari matatadre matangi nongan phung torokpada makhoi om khongsan na batorang torokle adhikari na Manipur ki lambel yoba phawba thindokadawribani salamdaida Kapalkundala na kali kurumna bilakle bhakti ga loinana kurumduna lai yendaida gi segai tugaida ba hai khago mana ama lauraga murti gi khongthakta thamduna munna yengna leire hai khago mana du takre Kapalkundala di yamna bhakti leibini hai khago manadu lairembi ki khongdagi takhibadu ubada mapokningda akiba pokle adhikari da paudu tamle adhikari sumai thong langsinkri adubu hairaki hujikti tawningai pambai leitre napuroibada nangi dharma oirabani napuroibana mumpham yorubadasu nahak magi matung illagadabani aduna tuminna tung illo mayamak wangangdana salakle numit thengjillaklabada Manipur gi lambida makhoi thunglari adudagidi adhikari du bidai lauri Kapalkundala kappa horgle tengbansi ki manungda mahaki amatta ngaijraba chanaraba maruptu ngasidi kainakhri adhikari sukablakle mamittagi pi taithok na Kapalkundala gi manakongda lonna hai ima nangna khanglibaduni ima laire miki thaujana nasagi sentum awat leite hizli na khunba lairaba pumnamangna mabu punja tawi nangi phiji da punchillibadu napuroibadu piraga nangbudo laida chalhanbiu hayu nachabu khak gawgunu asi hairaduna adhikari du kapna satkre Kapalkundala su kapna satkadaba maikei pangakle